Lisambula na wekanda na ndoba tato mai ana nandangona ni Ivaki Kili. Na ready Fiji one na ndomo ibiti. Na bali usar na kiana dingi tikitoka na nonda iwasi ni ngonongo. Enda ba bina ni sa tiko na nonda bulangi. Na nandangona ni vital no ni kua. Nandangona ni vital no ni kua. May nonda bulangi tiko alipati wangerwa ibole silesi. May na matambosi nila musuki. Na nonda manoa. Lisambula binaka. Nimbala binaka wachwan. Manda wawin binata na ni visurete maliani. Naroni kito may baita binatang nila musuki. Kito wawin binata tu na namunindo visurete kan meroni may dakatukin na bibarara matay. Bawisi bibira na leoni tamadan nila musuki. Pero barorong ito may nasan natin kabanon do banua. Wakin lirtalar warong ito may nabunutan. Dongo na binawi kito may lamay. May dakana bibarara mataki. Pa sumitalang ay sonataro endarando se sunanan ra nabikaran do kawai tu kina na memba kito babu binata bale na namni wenonum itugen namni do visor itugen ina tamada nila musuki na wali besar me tiga butang mandangan na vital no nandang nongo okila ni sa video tu ni was ni kere ndo sa barita tu mai kar sa kere tu ni kina na memba ni FNPF kero ni ndo mandangan na kena ibo madala matata na ngonongo si bina puno sa tu kina na kena bingkar binak okila ni asaka di bagutina rara mana tamadan la musuki na bibu ke ba usibi na matengo na COVID-19 na bibu ke bigir rawalengai na matengo sangani ngalala kino viti ni tarana buru raram reda talana tamadan la musuki na saladava era ni donde ni kino na bibu ke membo ba mamma tataka ka bibu ke balela be ke remember usibi ni sa suara biu tata mai so sa palalitek na wan rada so sara sani tata amani tebu ngone kina na bibu ke ana buk ni betal no ba dori batana matintu kito asama ni tabo kina ne matai ni waswas sena face one bibu ke andola mai na matai ni april ke ne karusa bul ka do ni bulo me ni mai dava na bibu ke ngona matai ni waswas go arabu ke batamba gindo kina wera ara tigo na ara daga tigo na tambara ni sarbanua ke na be tambana ra be balakati matalanga kina be raba tambu itu no be lawaki uranga era akilani ra ara balengai na kere go amanin dola kina me tobole merabu ke kina ni mai dava ne krusa vulka diwa ni me na kere go na mateni wasawasa sena phase 1 sama ibu kei kina rotini wol sa vulka lima na undo lu dionan rau lima sa vulka diwa na memba na bebu ke aratora uira aratora ngame non relava mena FNPF na wasa ko so mena FNPF rotini wa sa vulka ono pointi diwa na milioni non yoko kana matentu ko atomana mai kina so ira resinya da butun na general account na yoko kana matentu sa non na do mena matentu e vitu pointi roto tolu na milioni na kena leu todo ke vasa vulka va pointi na milioni na mai na matai ni aprili karosa vulka dio ni mei na matai ni face na matai ni wasawase sa mai otia sa mai dola na karo ni face mai na ikadio ni chune kina ikatin kawal ni okosita na mai dava kina ikatin kawal ni okosita na bukei na leo i remember ni tamada ni la musik mo bando to na bibungu la ngaber na leo na tamada ni la musiki e rosa vulka vitu na undolo na membara vuke kena. Kwa soma na FNPF e diwa pointi vitu na milioni nona itabi mai na matintu se nona yoko waka na matintu me tomani daki na non lavo e tinikan 2.2 na milioni. Kena balambale ni mai dawa na kena nero tori kena kenro na kena lewu todo ko rosa nga vulu pointi diwa na milioni. Matai ni wase matai ni aprili kena karosa vulka diwa wala sa vulka lima na undolo diran raul di sa vulka diwa na memba kena lewu todo ka somi lima sa vulka va pointi roro na milioni nona vevu kena matintu vitu pointi tulu na milioni na FNPF asome vasa vulka ono pointi diwa na milioni maina non rei lavonga na memba karoni yoko kani wase na phase 2 maina kadio ni chuna ni katin kawali yoko sita rabu ke rosa vulka vitu na undolo na memba na kena lewu todo ko rosa vulu pointi diwa na milioni na katarai mai na non rakau na memba na FNPF e 2.2 milioni
na matintu ko soma mai ko tomana daga me kinon rio ko ka e tinikan 2.2 na milioni tanga sama in dola tale ni ngai ve lau tale dola ve kina mai tomani tale ve na bagalengai na nonra ko era sabalele tigsumna au nonra daga sana singa daga kina dona mado amane tomani ve maturang ko ra bagalengai tu mai na nonra au daga me adoba mai na ngonongo kito sabu kia o tikina erau tanira le tulu na undolu ronan ra wol sa bul kawana member na ilawa kito sumi tu marun tuni vit sa bul ka vitunan ra rosa bul ka na milioni ni bosata vitunan ra rosa bul ka na undolu donan ra dio sa bul na undolu lakang mai non relawa na FNPF pate ke na matintu na non na kai sumai 5 ra tul sa bul kan dua na undolu nan dola na libu keda ni labo na bibu kengo na phase 2 round 2 na karonyo ko ka na karonyo wabo ki vitunan raw rosa bul karona undolu vanan raw ul sa bul ko asumi tautia sanga men dola na katul ni phase ama in dola ngo rauta tigo ni na matai na karoa na katul ni waswase vebu ke tukina na matintu tomana tukina ba matata taga amain dola talia na kira toso tu na bibungo na tini ni okasita me adaba mengo kito sa somo titumbatin katulu tal na undulu na memba arota tigo ni 2.3 milioni sa sombera ko somi mai na non FNPF account ni 2.2 na vaona na milioni na kai somo na matintu walan raw on sa bulkawana undulu sasa kami kadiba kene kawani waswas na ngona ko na matai karua katolu ada tungana bibu ke vera na daga tu me doveani na i matai ni me uiranga na lomni ni ona na vula sauti na bibu ke sange kito me kadiba ne kavani ni face o ira era sanga tigo ni daga mai na matai ni September na tulsa vul katolu ni matai ni September rono undolu tin kavitu me adoba mai na matai ni Oktoba rono undolu tin kadiwa keren bambal sakit to soyani urabuke mana rona amba ki ani liu ando vibu kitu ngaverne vulkono sakit ngai to soyango sandolango satebu tingo savadanga utingo na kere kito sana kere vivo sudituga na ngona mendola kina beto kwe vanga teginga na nonda telefoni viko yaki se andana roni ndala kundale lodge tanu de blix me berne tuke ni daga karena ngai tuke ni daga karena ngai vale wena mena form gom balatana ina ki daga kina nai katuli ni waswase kone katuli ni waswase rekilati ko irana na tuke ni daga o de musunau o de sanau na phase 3 na phase 4 ko sandolango go ira sara sanga tuni daga ni o tiro na mbaki ni bosu tiau turanganita dari bina kami nando mandana tingulekalek ni beri nangai bakurita li tikuna no muni pa madala e nangono boruta ki nandanga una ni baki keli e na radio Fiji wana ndo bibiti ke na FBC TV. Ni borong sa kating may nanandang na ni Baki Kelly na Radio Fiji wana ndo bibiti ke na FBC TV may nanda bulang itiko alipati wanggay rawai ibola silisi may namatambosi ni labo musuki dari na muni baku ri talaman no muni pamadal nak au kawasat ko tinangon na kito ndola tukin na may tosotale na katul ni waswas na phase 3 amay donan renrelele rosotaw na memba ke barbaro rong tu may na nonra walewanan na nonra application na mobile app ya kito wawin binata minusaro ni wando tunday tanyo ko nyoko ni sa batati ko endo na weekend don mikito ator man na wibando ni may verto na Apple kina Google organization sabak matategraw sama ni wali raw na wikar to binakatamay ako ang na tiwungo na sa aron in the download taktal na nonda
na FNPF Google Store na Google Play Store kay na Apple Play Store na programo ni Tory withdrawal may na FNPF kwa bang tek ngakin na wala bo ni bingarabi go kito bang ataka balatan 6 bulan da klanan rakini kana se klab wala ni tungana non da abito sak itu reda talanga ni bakarawa ta kana ni tu bingarabi non resing ni may songo ta bali na ni tu bali bola ora na mem liura nanu manira nangunela ko mekidar na reda ba bian rendre balele ya saratun nitu balis nitu bitum bana mertole merna bukei renon baka salata gina itu betu merna muria nango na sara rao ni rawaya ngata gina santona kani kituri do butu bir non ramaro tak ni sara ni rawaya ngata ngana non ra telefoni beku yaki merrede kina itu ni FNPF balitir kanili nango nani ndo biambutana dando bialang may make torreson itu raro sa men FNPF na non the balances non the housing eligibility so then the nominate ka and binata mentala ko sarang amay yan naman tang living garabi ko yadon go na nito telefoni biko yakingo and nito digital applications ko na mobile applications o ko sana siningan nito waindo minangay lawan ina volleyball na bonua nga itu mekin na bonua da bangay bitaro ni ado wase kila na vika baliti koya na nona itu itu na FNPF kwengo na via tortala na ngongo mubi ba narar tagen kina se ubi ba curriculum ni na member ni sembar ni on board tagi na mobile apps retuna ni tu wala sa ngongo maningola ni nile to wala mo ni register na mo ni email sa no ni telefon ni bikuyaki ara basal te ke ni talanga mer na buki ke ni seranga na no ni banga ta na telefon ni bikuyaki ngo na mebuku ni no ni tartar kene tamada dani la musuki sa ba kadang upo pinakatu na bengarabi ndo tuso ng bolang-bole o sa torong na kinanabuku ni ngunango na buku na nando nila wani tamada la musuki nandren niya so tabe so na member ni kailangan na libo ni application sa ala ko tunggo na vida sibi wada na don ro wada na undul sa ala ko tunggo na tikunga na so na bolmolo na tiku kito sa andra pa matuya kito sa to wala ni tungu to sar mi kito reda me andra bibina kaya me rangara bibina kana ngona kasota bina nonra ngangan ina boleh besar na ivo madala ni tegi ni sana mata tetiga ni tu ya bi kimni ne kanda nan do batu mai ena non ngongo turunga night ke tu tele so de tu di lebih barita merba ram tegi tunga kina no kanda sama to non ngongo nak au baka binata ni nindona kana ni tore dati ko na nonra sangay nangone ado may kinalengan ko baka me rakindavo irana na memba ni santo na kambimbi na ilaw ramaroro iti ko na FNPF but na katu bada kinana FNPF na nonda me buki kinda na mandawaro to kinda nangun nando badeng yun nila ko may so na lenga tumbuko so vango kaya matang lenga vango garando tung na kinanda niya nga may nando na ando na biando ng ronembak ni tigo na nonda isasambay na buku ni bika enda maroro itu na FNPF kaya ni nareda na bibuke keden rondo tingo na bibuke keden rondo tingo bang ta tingo kito dada tingo na bata na matintu o kaya en rondo tingo be na vaga account na FNPF kaya bala san dona kabina be kaya na waron sinda member tu ni FNPF menda baungi ti menda ngole mai menda mai member na FNPF sa ngola ngambal na tumbu kito sulia ano ni maroro itu kina na ilaw na nayangan ko na matanggalingo na inda sotaba tingo pati sa tanin do na po nanda na baka nui kina sa na baka nui nga ano no nda ilaw ko ito na FNPF iyo na FNPF na ngauna ni tumbu lang wakang ko sa pang ibiro ko turi-turi nila pa usapa madalta ko iti watson ni iti ko na nito la mekito bukair na memba na ngauna ni tuvinaka pati kinangauna nilang kalma pala nangauna nilang kawango taray buru sindo na matin itu yang alalaki na sindo na yang alalaki na bata na ko wiliki no biti sa kambimbi na vika kitore ni sulia vera na memba na ngono ngomblata ni bata taray tu na rugni ni lawan ni FNPF me kito na reda na vevu ke lalaida veroni kito daka vera memba meroni baka mamanda taikina nandrenre raso tawati ando na ka kito mbole itu kino valeu Kembali ke bain do naka
au vinakata meu vivanga tekina na nikua vekenda na daga te vosi vekenda na valisles ni matintu na civil servant sember ni musu na kenda isau kito lago avo kitingo kito sare de tigo na bimbi ni dono moni tu kata kana nomni vade ngona visi ni mata ayo santo wasala avo kitigo na wasala ngau tu na tigo ngo vekenda na se daga tigo na ngono sanga talindo na sala ni no mama rila me vatanga na no tosoeda ke no musu ina FNPF. Kakunin tambeda na $5 na $10 tin kali na rosa ulan dola sa nandona pasenda rona pasenda. Walawa watare weekend na tosoeda na do musu na ngono ngombol tin sa toso mo na musu mo na walu kina 5 tini kina 5 sa sul weekend rosa ulan na pasenda ke war ndarawata meta tosoeda kina. Iyo, weondo vi wasal nindingita ka indua na umaila ko mama me kakunyo tarbi me wakila. Balatanyo bitani na FNPF nguila dava na kakunyo wakila siliva bulenga na bimado ros na bimado ni bisim. Bita nguila dava tu mengai daka na kai wa tokai na tumbu na compound interest. Nyo ko me wakausando pa madala taka pa bidi ke wotso ni tulunga na kai buna na tumbu taka pa tulumilaw. The return that you get at the end of the day. Matai the principle na umilaw bita tau manda. Na kene karua nambalaw ningo na dito kena investment ngo. Nambalaw nga na kena binaka sabi kimni nango ni sige tibudadak na numuningo na ngamay na kena binaka. Pata kene ketulu na tumbu na interest rate na kena libu nga na kena binaka. Yan ang na binaka doon ni pakawaraw ngo na ngono senda ngone kin balata ni seawa may ke me adawa ng bagilimu sa vulkali manangona motorikin. Ninda tuwa na binaka doon na itubu ko ala ko abo tiginungona na ito tim. Ngo kito bitardada ka bola chungo bitartamata ni obisa. Na vida na singango kito wabo kito governo vistese ni obisa. Ni kwa wala ko kina na headquarters ni obisa rangai kito bitalo kerto na senior management ni obisa. Nakatalangan to ng presentation rabarong to may na divisions kede. O babi na binatakan rito rayawa na veluta kinatamata nila musuki. Enon rito na numero non rito offices. Me taka na bibakarara mataging go vera. Dina na upamadalta vira, dina ninda tigo na nonda physical well-being, tigo talangan doon na nonda financial well-being, rungo ro salawat. Doon mo physical well-being tigo, bato mo lay maraw takay mo na vika o sa maraw ito yung tumuran, rungo ni lago ni ro daka bata, na kautalewin na nui na gawang gawa sa na mental stress, nino mo sana wala ka ito yung bagilimo sa vulkalima, ngayon, kindadal nyo sa dabay ng bagya, yun nyo, tabi kalaway ningo, nakawaraw na may tutumbita ningo, yung na sinikindadal, nang sa wala may kinabagilima sa mga kalima. Di ba sa tiyaw utur nga nita? Dari berapa ng total mata natin gulag-gulag, ni beri ni kay ba kurita lito na bital noa, ang una baro tayo, kinandang una ni Baki Kelly, na Radio Fiji 1 na damay kay na FBC TV. Sana to sarto ka nanondangaw na ni Vital no, nanondangaw na ni Baki Kelly, and Radio Fiji 1 na damay kay na FBC TV. Turangan nita, ni ba kurita laman na mo ni ba madal, ninto sa awa bogiti ko na ibola silis ni matambos, ni ilabo musuki, and nonda si COVID ko son na tamatatatak, and nonda ba salataki, and nabika merbagador. Bidak, kito ba binibinakan ni kere-kerengo, sana kere-kerengo, husarang amay, vera na tamatadada kaya pati kerevelu tay kinabi tambana kito lagot kinongo enabu kini nora sakawa itu bambi nango neriri konda itu kinongo ando ni mindu itu na itu butu bamenon dai sasamba itu kin kaya ko ni undole ba madalo sa au ando ba madala kino ando kereir na bavara o meteu eningo sanga ningo na sanda bola ni kin ni sanda levade mesangai levade neralakane aloralakane itu timi Relindam pasarang apa tekir ranggai bangat takai sona anai wala ni bengkara ko itu begitu sona muna liba na nito retirement tools na retirement calculator na rasra ni warai takabir rame mana dawaran rator ke bara to sa dan ramus na dawaran bagili musa vulkalima ya ni sara to ba ke bara bina katun na pension e vida marmaroro e mertake de tagana non ra ke bara veture lima nan rao sindo non dolo na matanggali pension ni daw
Na vasa la kede va na ngona rendo lang miki na vingara vi kede ngo na one stop shop ngo le yado sar vaga duri sar ngavir. Ko ngo kito sara ida ti ngo na wale binang dundu ni vingara pata kina vi vagarara mata batan darala ko sarangai non rabi banua ni daga ka long binakina rautala ni sulvir na ngalala marakaku ni na torong na taro da banga rabi torong a membla tan FNP. E kota li bitala nga so na tugu da buga sindini. Ko anda kila wale ni darawa itu kina ko da wiwi tungo ina mona li sana social media. Ai ndo na sala bina kito sara kito sa siviango na limanan raw tul sanga bulu. Pertoni tu tim rawabu tu sara sibina skobo te limanan raw tul sanga bulu na be bono amera tule be barara mantekin. Ingai oti maya sara update tag non nomination so ko file tag na nona vi to soida non musum sato soida ke na tugu da banga be kila sando le barara matag saranika. Ko ngana kito saba ka binakati ko non rasa kira-kira tu may mikito lawan maralay vakarara matakin but sa doon na kambimbi wanga na nonday vakarewitin na may kawango and then do sanga tu ni vital notaka senda ngula da batu and the well tu yan ang ona sabo la ka may kina sandang kay kinadala sa autunti governable list ni matintu leo weekend and usuli na kotas retu na kotas na veka kidi yan ang una binang doon talay nung wawaraw. Rona kai da kavi ko ronyo ke ba na sia nikin da ronyo welle. Welle ngai kina sama to bi ko tumbara ki ngai kina dal samba ki limu sabul kalima mai. Ui eu sando don mula ko itumba. Ya ni sembara se sanstara ni dona ka ni varo ta tu. Ko ngo kitu sa vela ka kitu kina me kitu ni tu tavi ngau kitu na FNP me kitu viva ganrat. Balat na financial literacy dona tavi bimbi et birikotori na lawani FNP me lako indona timi. Mendole vakasala wavo ki vekenda na leo ni FNPF membalata na nonda mamarorika mbalata tiko na nonda vakaruta ki na nonda singani vakadengo na vi singani mata ke vakaya tu eso na vekemunio ni vinakata muni ki tu laga ne tu timi ni ngai vitartar ngamai na FNPF na neto team leader Mateas Indaulako mateasd at fnpf.com.fj Sevi tartar may viyaw alipate w@fnpf.com.fj ana email address naman ni telefon ni diwa walu bitu walu tul ni bitartar nga may maraw ni kitong schedule ta kay ndo na session o kaya bimbi tu go viyaw kera tor ma to ba usi be kemni na sengge tebu daga ni sengon na beginumbul ni alu na ni tor mo to na basala la ko tu ngo ke ni tor mo tu ngo o ni na singda kava na lenga se na vonua se sona dala ki me madakavo ki me nangase da vi kemni kembal na basala ko tsingo na basala nindu sa matua veira ni reida wavo ki na vika ardo vireso veira rangase da vira so kan rangase vira arasini tuwa na ndona tuwa matau membalata nona vadingo ana vesim tambal ta ke baka sa ninda tuwa na nonda tuwa na ngona nangase mekina o iko you will be financially dependent on others. Ona vakararavi tiko nga, tiko vararavi, vain dua tali. Na nangono sana lai vadong kina. Ke vau tuwa na vinakai numi tuwa nyo sa takava ini ko, nan totolo nga ni nomu, vaka tulewa kina nomu, taka, na kena vinakatalang avi ko nangono sa alay bagi 5 kalima, pati ko na tunde itu, vate ko tunde itu bailaw. Tiko ndo namu wale tu kina, sa kanin Lako tumebi ko na numilaw na bibula kaya baka turin do na penisini meraw nyo maraw tayo kina na numbula sa ito kina burbarang ni sianga na nonda baka tulawa ni sianga ni dadawi kala om dadakawa na sumbito sunay tuba o kenda nga yan na kina balumbali o santo pa madalata ka watson financial literacy and to change financial literacy manda beso taka na vekambali kenda o koya 80% behavioral Kembal na vika and daron taka na vika and dapat tulawa tanga o kenta bataken. Na rosa bula pesa ni memita yo kima minadada na puno ba na FNP ever na bank and insurance advice. Ay ni memita yo nga na suleni yo na itugutugundo no mumuria. Rosa bula pesa. Kembal yo viso ta ken do na ka na no mamaro ila bo se senga iko viso tanga valele na no mu na your behavioral attitude. It's within your influence to control. Sa talindua enangay may dakabayo na bakatulewa nomu dondo sarangay chungawi ko nakenaki sira ni warara bitaw ito
nawali usar de pomadala turanganita dari mina menan do talaman dana tengu lekaleka en ngono boro taki do ngona ni vakikeli en radio Fiji wana ndo moiviti ke na FBC TV. Nandang tiko ni Bakikeli en Radio Fiji wana ndo moiviti ke na FBC TV. Sana tosar to nanda vital na bikim ni kanda nando batoma ke bagai tiko na batataru en buku ni ulutang en vital na to kina nandang nongorn ke batataru to na berital bueno tolu roro seiba dia nanrau ke na bitu tolu rua diwa sebundua. Turang nita liusar tiko na vital no en nonda en kai boto kai na social media en bikam belete tiko na ilabu musuki. Nak, au binata nyo di tarong na batay nagsarangan ni kitong dulang mena paragrong bango mi kito bi wararaman ta kaya naso na itugutuku ali wara rawang ta na susun batani usando sa tawale sa rondo torinyo pate na ni mamila babai safe chigo sesa sa kiturong ito chungo na nito ila matintu sa toro chugo na matintu ausangen do so mavera binata mo na so mamuna vi so makinataroya na matintu nangone vendi no takinan don ilavo o ko e chigo na sala mena muria balawa tuni tubutu me muria kenen balambale ruang ana ka ke bana sa ni rawata maya mai na wada ve kumuna ortor tambani tax tormanda na budget itu tu bela ko kedibingo itu chigo ni ronan billion ni na deficit mena finance ta na matintu roni Aron lain din utang may walang isa na liwan ang dinutag nga ibiti. Ya kiwasa na bin dinutag nga ibiti, na daw sangkain daw cover na matinto, na tartara materto ng bangke kay ibiti, na Reserve Bank kay ibiti, baga marawi kay ibiti. Sana nga ibita yung doon natin na Reserve Bank of Fiji, inapepa. May kadiba kararamba, na ilawi kito uwi na katango, o kima minatsuko na makito ni baga tumbila, o kima sana nga wito takaya, kiba ito kima miso na ilawa kima rin wasayan, may kima invest na matinto. Sana utian RBF ni sanggali basok kumunya o kaya sanggay no nita manlain dikya may nasa ni matintu o kaya na binakatanga na tumbulelay mesumi me manasoma baleta ni lele na tumbulelay na kais ndasomo kena nando sumi padaw yo be kito but ni kito investa kima ni kima minasule bon dino indonela wana matintu sio dinga endon don min donat mubina me kim lava marawe kim me kim so manatumbu ko kim do kam sumu tu na bembak pagsawa ti kito sakay diba na 5%, bagyan ni 1.25%. Luto wala lang balata na COVID-19 kila. Iyo, nyo windu tayo ka na tumu sulit na FNPF, kinabi kara sulit na kinabu ni buno ni batong bilawin. O kaya kito wang budod tigo ni FNPF tumu binakati ko. O kaya. Ni aduan, RBF sana ngay rayda panti kaya kaya senga ni sana ngay pakatulwa tao ko di masuliwan na ilawa. Kaya balambale, siko na kauwe pa bibagan dito, kinetiko na process, muri, sa kanindo nga yung girma, sa dito bagay nila, pamilisul. Nakaya, liwara na numati ko. Etiko na lawag kita lang nga kito sulia, wana matintu na sumabi kito na tumbo. Kaya nga nasambing na kinanabaga tulawan, ibaga tumbo ilabo, inatamata nila musuki, na buat tulawan doon na matambos. Kaya nabiba salata ni kimim na bilu tagi na FNP ortunito tambanan ni bakay tumbilaw. Nimbara ningay ibakan doon yan na abot. Kaya nambala kauwi ito na ito ko indo na sala siya na process na balances and checks ito ko ilamaya. Nimbara ni sulin doon na ilaban ko na matinto. Ito ko na process yung muria. Arto na bakit tabi kinanambang kay Wilson Reserve Bank of Fiji. Kaya nambala esa kan indo itu nga binatamain doon nila, pwede ito bagyan nila. Iyo, nangunong ko, nindaray, danalanga kwataray buru-buru chingo, na superannuation funds bata na FNP, wirango. Tarato, batalibo na iya, warabaka tumburu chugo na stock market. Tararay ko na kinandre, yo, kito kalunga tayo biti, nindo na nailabo ko ito kito, era imbiwa kito, na bibon, warabaka tumbilabot. Ko ito na tambani saraban noa, ito na nito properties, kwara renta gitu, kwara ito na nito siya na
na company go na BSP tigo talangana nito siya na EFL patalaki ndo talangana wasili ni ndo na ilaba ko tingo tigo na soli tigo na matintu ya na matintu nangonong ko pero basang ulkan do tigo na pasente na na nito exposure tigo na investment assets tigo na ina matintu ko ngo ko lako wabi na tumikin na susum Iwir na may nabiya sa ibura-bura. Wirang ko nabi superannuation funds. Bala tani wala ngay natumbo nila wira bito na nanra. Ano ni ba tumbo ilaw na naiyaw na stock market. Sa lakoso mo na nakatang nga din nang raw ilaw na tumbo ko raw tamay. Lewir sa raditi talitingo in safe assets may wata ka na nagaman bonds. Kinto may bit. Ando na ko na adaw sa rito na bit sa 100%. Kito ta ka mo na ba tulawan at tamatan lang musik. Kito baka laylay ito men ito warra sa sulit ito na matinto. Si benefit sa abul go medo men ngono go saro tangan ni wasa abul kan 2%. Mata na ituwa kito bita mekaku ni kito baka rarabi baka tambagin dua inan dua nga na industry sindo na tamban. Kaya ni waseto na baka sa monggo libu tal nga sar na lomal nga tak. Yo kim don do to kena na hotel libu ke daratungo. Sala nga mengo sindo na ilawarat. Yo binata mi wareta ni ko na nito exposure na tourism industry na biyo telango ko tininga na pasente. Tininga na pasente menenduan raw na pasente. Kaya man bala tigo talo ira na bibon wa kito baka tumbila bu kina mernam bonatongo. Torma dan nilenga tubang ko na bito sa ke bitayo. Rala ko binang sa tu ira kamba ni ira kamba ni talo ni biko kina telecommunications ko. FNP ito kina bit sa bulka wala pasente na 88. And ito rea kito we are the majority shareholders in Vodafone. Na Vodafone na talwin ko yaki. Via our shareholding in ATH, we also own the Blue Sky Company in the Cook Islands, in Samoa, in telecommunications company may Kiribati, may Vanuatu. Ano bunungo baka tumbuy labo kina na FNPF. Meraw ni kakunin doang ano ba baka tumbuy labo kina. Matakibain doon na lenga na tamban na usim sarvo no sen tamban wo chigo tala na tamban na tala ko kito bo tumila kina mera wakani chuma isa mera wasudu mo chuma na tumbi na FNP kina mba leuron ni nakanga oron ito ko na kina boso perta na FNP is a well diversified investment strategy arabe wasiaki baka binakatu balata me kakunin doon na lenga sen doon na riri ko nangona yado kinin doon na lenga bango me kakuni lenga na FNP Sang wala nga era tuta lang nga na bika kito da ka nangon utikin tanang bagi wala sang uting angor tumita ta chukur tunito dites uti anin bere asar gelong may orto nandoni nandoni fi kana dan tuna actuaries urango chukur talida kanon rawa tangin ni may rate na FNP ichugo bikito na koko mikito somo wala na bika kito sa tortungo na pinisin kito ala takatiko na need to withdrawals bang nirasaot ya recommend ke ni saot ya sandikibu ta sartung gesulian rutu certification Nangona kito kaya baki natumbi na biyambaki. Dito sa rey da sa arto kilan sa chubi kito na kuko kito sumo kinabayla na tumbia. Sana kaya arto bakan doon ya na Reserve Bank of Fiji ko na regulate ni FNP. Sanga wala nga ya nabibeso kito ada kana runun dulutin karua. Sana wasa sartungan non dela. Kaya na sembere da kada katiko sa kada katiko non tumbo na FNPF na General Fund ito na FNPF. Uira sarita uci nanon reya usatungan do nakato. Kuendui na retirement income fund. Na special death benefit fund tungan do na. Kembali sa matata saratungan na yaw was itu weekend na sember da ka vera sa da ka uci. Pataken na yaw rawat chumay na tumba rawat chumay na yawngo mesumo chuki na nabeka no don mesumo chuki na pensen kinabeka ken. Pinawali besar pusutiaw turungan nita dari minamen do tal mandan na legalek ni berningi bakurita itu na vital no. Yang nanguna boruta ki nondanguna ni Vaki Keli and Radio Fiji wana ndo mibiti ki na FBC TV. Uti ni wasi ni nonda vital no en ngono warotaki na nonda ngona ni Vaki Keli na Radio Fiji wana ndo mibiti ki na FBC TV. Turang nita. Udak. Klau bila temu bibato ndi tagiti ko na klana tar kwando ra sa sumati kumaya.
e vai ve va tava tuna di ni FNP ve tunde itu vai lava se sa kene bare te rongo ani lurai na bage vai lava na ronondolu tinkadiwa me dava na bage vai lava na ia wetu kena na FNPF ero te tuna 2.1 billion total assets ni FNPF ia ni lurai na nonda balances kedo kenda na memba na lava itu ve kenda na vanan raw wasang ul covid na undolu ko memba tu ni FNPF na ngonongo ni lurai na lew ni lava chu weekenda o ko ero te chu na 1.2 billion ke wa satu kuni mesong ni mataka na FNPF masasong ni mataka and assume and assume kedo kenda na memba and assume kedo kenda na memba turno de lava te na tumu santa va tumburu tumai se vota len 2.2 billion o ve wa rota ke wa satu ni memba sasong na FNPF ni mataka na non de lava keda na memba na balances keda tu ve keda na memba 1.2 billion the total assets that FNPF na eu keda 2.1 billion and then assume keda keda na 1.2 billion ya se vota len 2.2 billion na lenga ko chuko na FNPF na lenga baleta na vanua da me kito baleta ni kito elani tu ni tu va tumbilavo na vanua kito va tumbilavo kina vata la kini valang na lenga tu begitu na vila bona na lava ko kito va soku muna tiku mai na ve vula vata kina tumbu ibe na vanua mera va tumbu rikina e senga ni lenga ni FNPF baleta ni lele ni lava na lenga ni FNPF ibe na vanua me daka kina va tumbilavo na investments na roni va sudu matiku mai na tumbu ko me kit mi somo ti ko ke muni na leoni vanua kel mambala sando na tabi bimbi ar to bolei tu kina na neto vailes les ar to do re na ba tumbilau o kima mital ngana vailes les na FNPF na tabi balata that we are stewards and custodians me kima minimenta me kima yanra ba matu na no manilau the safety of your money is our utmost consideration first and foremost consideration na kena tango ma kena ilawa bate ana ilawa kenda kenda tangon da tebu da kena enda nama ka chu nin dona ngona mena dengu enda nama ka chu mesaba ka tumburu chu ne lawa ngona medala dengu kena mesato kana non dela bana dona yala yala menda na maro ta ni kena na woni vingona ni sana ute na nonda la kembali ana tavia kitu sintor ba mamanda wachen ndona tavi bimbi kitu bolei ra chu kena ni to leoni na bakalis na FNPF me kitu ngaro na wabinak ana warwal ni venga rabi na ve ka kitu da ka balata na waga nui oni da ka betu me ve kitu ni kitu na maro ro itu wabinak na no ni lavo waga tumbure tiko na ngono ni sa le adobe ni kina bagi 5 kalima se namba kita banga ni vetor kina mi lavo me sa ni tor na no li lavo ni maro to kina na no ni wada ko sa ruita bimbi kena mbale ni ndo ba madal talanga wacha ndutuna na lenga ngo sa ba no kwe rutuna kena ndo ni be andu nan don rona mbak yo na FNPF na kai na kina nango na ndu edurme kina FNPF mbak yo no kina mbak 5 kalima ko ndo nango na bilaw ndo nango na balaw na non investment period na cycle yang balaw so ke baka mananga manilenga so investment sa ka na FNPF ko na raw ni recover ta varitagia na momi vatakina vatakina na tandol balatini sembala usar dindo ete bu mana ba ko no ko na bagil masab ko limsar urna boni bi boni batumila ba sang sutin chugo bira na baki ken bal sando ne tabi bimbi ko itu na FNPF na baga tumbila bertuna ni to tim ni ba tumbila ban investment tim merto yan raba ba bina na ken na baga tumburi chugo na ila ba me rawani atini sindo na betta ni kito vaso kumuna mai na ila bo li kito toru tu me imbitunga na bangi iya nangonago kito na reda to kami na balance binak balata na vika kito sumu tu gitu vinaka da me kito ba tumbura tu na ilawang go me kroni rawata mai na tumbulelewu kwa na yanga vi kimni na memba balata maroni tumbu da kino milawo tu na num nilawo na ndone ba tandeng ende vinaka mero nangon ni sawa dingu kino muni maro tak na num ni ba ana boleh libu ko boleh kito tu na visi ngana tomo la musuk kito boleh itala tunga na buku ni rendre kito sin do eviti ni buru ngala lakina me kito rei de tingo na dava e kito rani ve buke vala le ni kina meroni va mama ndata kina dola sana sona lenga raso tabu tingo na memba na leo ni memba ni FNPF Wali besar
na wali besar na ibu madal memang ita betul ngana vital no kira ni ndo ngani tutu ni bibu antitaki bir na kandar ndo betul tomai Wala kayo doon nga nung kere-kere weekend sa sandang gasetok. Na ibakasala mela ko tigo wir nang ngon ngo. Wir nang ngon na ibakasala mela ko wir meratibo maroruengan nung rila ba na FNPF sa waro tumbur bala. Balat na merakaku ni sotaba na lenga endo sotaba wir rangga si weekend na buku ni non ra tigo bumber sa non ra sanga ni babaro babina kina non ra badan. Kaya ndo na ibakasala mela ko tigo sana bulikan na orang tu main ko mela ko tu na iwasalang ko beira nangone beira na makumbunda beira sarada kada tu ke samta nga merda ba unge ti meron dola beira nangone may namba kiono men dola saro ni relain dola ni gona non relavo nangone ni meremba kiono kemni talanga na chiku may ni warong tu may na ni tunga ba banua ni tete ndo ni tete sendo ni business saro talaga ni dola ba nanom ni account may namba tin kawalu kinamba ki 500 kawa kemal rono ni tete tunga men akor Rauno ni bagang tenggel sa ni siwatiko. Sa doon ang business na lalay taba nga. Ni rota nga ni may bata-bata. Ana tumbo ko sulitin ko na FNPF. Kemo ni nataka-taka ko nanggo. Simberin muso na kemo ni sao. Ang sabi apa rota na nunggu beba gunggit. Sangat talinin doon na sala ni mamaro revin nila ba binaka. Musto sweda ka nga na nung additional contributions. Nabeba ka sala kedanggo. Randola tu na nito yung leslesi. Rauno ningole na nito website. Ni Reda. Me ningole nga ni na FNPF mo nila yung sala tagin doon kin. Ang saan do baka matatawabi tala. Wikim ni talaga na sa baro baka di ngutiko. Ni alawin na ni baka tulawata ka mabina ka nanom ni baka di ngasin matak. So klani sana welay na laboratory. Wikim ni ato ka nanom ni laban nandun na umabinak. Kito sa Reda buti, kito sa Reda ni son kisi kito sa tawa. Naklaba bina kayo bito nang santo baro baka doon kina kilake na koro kila na nonda tuwi kina ni santo baka doon man FNPF. Kaya bambal na baka tulawa nonda andun dua. Nanguna sarang nga ando turo mo mungkin nila bura kita na baka narasin sa tawon doon ngonar ng basika. Nguna sarang awot si kina nila ba na sa talin doon na bulya may doon ay tuwi kasi doon ay butundalo. Melang may mimibukikan. Kaya bambal nanda maro ta nanda baka di na bisi ni mata kaya baka tau sarangan nanda baka tulawa bina kaya tatakaw. Kaya wana baka tulawa ta oi ko wana baka rarabi wawo kitunga nangonin no bodeng. You will be financially dependent on others. Nyo baka tulawa bina ka oi ko you will be financially independent. Nasangat taling kay tiko para rewendua mona maro ta kinanongbula. Ana nangonin ni sana mo ni bodeng. Nunggu wasa lang abi kim ni na warong tumingo. Ito sa ita ka naman mus kami pamibigyan niya na civil servants nito ngo. Statutory boards kung nisimber ni musu na naman nisaw. Ito sa ita ka naman ni mus. Kaya basal talaga mela ko verong kan merabagong giti. Maron dolawan on account. Maron bakyono. Se beir na tumen ako reben dolawan on account. Sa sangat talindo na bano binani ba tumbila ba unon numutigaw. Ano nunggu kilaba ta kinanunggu experience. Di mebatak mo to sa ita ka naman mus na FNPF. Sana tumbo sulit na FNPF ikenda na member. na wali besar da wawi dina tiku be alipate wangerwa i wale silesi mai na matambos nila musuki mai nanda bulang itiko enang ono boro tigongo turang anita na wali besar na nomini tingo mati na bisurit muni mai be bagan ratitali en ita bisa ngarap itiko na matambos nila musuki na wali besar na borong to mai na nonda ngonongo na beka muni umbutambua ni kalungat sakatiko